atum ta klemlo. Athe Dolamara along ta okor BJP atum le dochot kali mati. Dolamara along ke pini Howraghat kedamjui ke BJP a-workers atum le kesung chot la kali mati. Apotsi chinilo, laso apotsi pini APHLC atum ta klemlo latum ta. Latum ta J I Kathar klemlo. Congress atum ta klemlo. Seta un-edetlo. Ate ke un-edetlo pute lake kopilang pini laso pai ajoinesi pini Sir Richard aphan itum pinrem re nangpo ma. Ako Richard Tokbi henlo ake-ap anai. Nang Richard Tokbi nang kheti klem rong po. Alangliphansi koi re nangpo ma. Apu alam vangve ladak. Lasi lahai abangke ilitum chibuji siroi nangji. Apotsi pini Richard Tokbi aphan je la-an akoi kipi, je pini kaprek development alam sabi alangli aphuthak penang an pulo. Ahoklo, alangli kedamtang ningkan pho ke KDF independent pen pulo EM ta ave klem un-edetlo. Sitame klemlo. Monit atum, bai atum Dolamara arat atum ta ilitum labangso alam nang chini nam nai. Je alangli keklemkle akam si lakha chot. Keklem akam pi pulo lakha kede. Keklem akam ta lakha thale. Doctor Numal Momin aphan punon. Richard Tokbi punon. Keklem akam ta do mati. Keklemkle akam an lakha chot pulo tangte lake ahoklo. Keklem akam an ke lake pini pipjoilo. Pini sob atum ta thekpronglo ladak. Pini ladak ilitum adunghet. Dak cultural office along tame. Cultural office ta dolo. Lapen ke dak open stage ta dolo. Ajat party atum dak si meeting dobomlo. Lapen hadak festival kelun kekan adim ta open gallery ta dolo. Ladak la Dolamara town angbong ta solar light pakarbong vanglo. Hospital ta Borbheta pu ekdom monit atum kedam kesiksak kevang kesiksak ko-an kesung. Dolamara vandetlo no? Anke Dolamara vandet ta angbong along doctor ave, nurse ave pusi ekdom monit atum hangjo hanghai. A hospital vandet mathang ta ave pu. Borbheta along ingkir dam chek. Parok atum pen ko-an kechebohong nang. Nelitum leader atum an. Tovar nangrangkha chekchak. Dolamara chot chelenglongle pon ta. Na, nangpasiksak dolo. Di. Sitame pini doctor bang thom thom dak jo. Kalima. Kalang. Doctor bang thom non dak. Hadak bang thom a doctor dak si vanglaplo. Nurse do-an dak si vanglaplo. Medicine do-an dak si vanglaplo. Non pini itum ta dak Borbheta along bi doctor hospital ta itum dak si vandetlo. Lasi keklem akam, keklemtang akam ta hisap tha he. Lakha tha. Keklemkle akam lakha re chokche. Hospital ke si kelang ke chelang, monit apran kabusai nangji ahormu lahelo, monit akenang nailo. Lata ilitum adung si nangvanpidetlo. Oh, lapen ako ilitum along lo kacharli. Osomar atum aphan lo kacharli. Ahoklo, Malaysia High School provincialize pi thekthelang. Nelitum ta kroilo. Provincialize kori aphan itum bor-ipiklo. EM sir ta bor-ipiklo. Sitame provincialize kori aphan ajahak a-norms nangji. Malaysia High School ningkan phli pho aphrang pen ladak result mane dak reputation henopik. Athe lak result mane koson result percentage henopik an. Laso ajoine pusi ekdom down an damjuilo, amatsi laso apot abangke non si klembomlang. Tebon sitame non next list ke dak Malaysia High School ta dodunpo. Sita laso aphrang aphrang osomar atum akehelo kacharli jokplotji aphan dak bagan along sitame non higher secondary non kimpo, dak contractor, bagan pen longle piyelo, lata itum MLA Momin sir pen Sir Richard Tokbi, alangtum si klemlo, alangtum si dak longle ta nanglanglo, bagan sor longle pilo. Dak ta ke bagan along sitame kado ya osomar si charli longpo dak ke, khei alam vangvelo dak ke, dhorom alam vangvelo. Lapen hadak Lokhimon Ashram adung along Netaji Subhash Chandra Bose lake Howraghat LA pensi vanlo. Dorsing Ronghang pen chingki chethansi dak vanlo. Ako hadak ta Howraghat pusi toktan mati di. Howraghat LA pensi vanlo dak. KGBV school. Dak non ke Malaysia alongsi temporary dak teaching koribom. Non dak building non tender elo. Dak Dolamara thana adung along non bahare building kimpo. Lason thaksi alanglitum non dak kene along ta Diring along sitame lason thaksi ako level school hadak ta non mane tender elo hadak ta non klembomlo. Lason thaksi keklemtang akam ta ilitum along dolo. School mukha, dolong mukha, dolong non Bronson Ghat along Dadhora asor kacheleng kesiksak nei, lapen langroi angbong ajak keding nei, here lahelo, ajam kedingnei lahelo. Hadak non tender alo. Contractor pu non nangklemlo, non soil test vang-etlo, ajat vang-etlo. Athe lahai akam ke keklemji aphan ke contractor atum ta apor nangji. Pina tumi dik ladak tender lo, penapdik amatsi laso adolong nangtangdet nangji le pu kali. Tang-etlo lahai akam ta. Non, ya. Dathor along model hospital. Arnisi asi nijok kisi kesom lang. Dipluso Dathora atum nelitum Langber an kevang kesiksak doji pusi. Haladak non Dathora model hospital ta foundation korilo. Arnisi ilitum Deputy Speaker Doctor Numal Momin, ilitum EM Sir Richard Tokbi, lapen EM Medical in-charge Surjya Rongphar, alangtum si vanglo hadak. Public ta chetongdunlo. Klemlo ke ante lahai ta. Klemklepin, klemklepin pu. Keklem akam ta alangtum hisap nangji. Non school. Sir Richard Tokbi education EM kedo loge lege. Non ahoklo tema. Alang konlo EM kedotang. Alang EM kedo ke financial year ke alangli 1 year avelang. Non ta, penang an monit atum ke EM nong nong ta lokpi ta klemkle pu. Are apor nangji lahai ke. Politics along ke lahai ke government along ke apor nangji. Alang non EM, education EM non 1 year 3 months avelang non ta. La kecho loge loge non konlo. School building. Malasi High School. High School provincial damdelang. Sitame hadak examination hall kim-etlo. Bahari building. Langdamoi nanglitum. Kalima. Kalang. Kim-etlo hadak. Examination hall bahari. Kethe so kali. 100 by 60 foot la-an kethe. School building non kimbomlo. Haladak. Malasi ME School. Boundary wall non selam bomlo. Toilet selam-etlo. Kitchen selam-etlo.